désolée. Pichou? Mais qu'est-ce que tu fais là? Je viens du fort. Mais ils recrutent de plus en plus jeunes. Nous avons eu beaucoup de pertes. Je suis le dernier de mon unité. Moi aussi. Ces indiennes sont très dangereuses. Ah oui, après. J'espère qu'il n'y en a plus dans les parages. Je sais que les autres filles ne sont pas forcément mortes. Mais en tout cas, elles sont blessées. Attention!